tej me tub me nyuam tej xeeb leej xeeb ntxwv, peb cov ua niam ua txiv nrog rau peb niam huv tib si. Vajtswv, koj tau tsom kwm peb ib lub xyoo los mus txog ntua rau hnub no, peb thov qhuas koj thiab ua tsaug rau koj txoj kev hlub kev tab ncuab. Tsis muaj ib yam dab tsi uas peb yuav pauj tau koj txoj kev zoo rov qab thiab koj tej txiaj ntsig. Tiam sis Vajtswv, peb ua koj tsaug uas koj hlub peb sawv daws, es koj hu peb los ua niam tub txiv tub, es koj pub rau peb sawv daws noj qab nyob zoo, es tshwj xeeb peb sawv daws los paub koj thiab es peb tseem muaj lub sij hawm tuaj nyob ua ke hnub no rau hauv me nyuam dab laug Txhiaj Lis lub vaj lub tsev. Vajtswv, me nyuam peb tuaj rau qhov no peb tuaj ua koj tsaug vim yog koj txoj kev hlub ib lub xyoos puag ncig los txog rau hnub no, peb thov qhuas koj Vajtswv peb tus Tswv. Vajtswv, thov koj muab txhua yam txhua tsav kev phem kev tsis zoo uas lub xyoo tag los no rhuav tshem kom mus nrog lub xyoo los mus. Es Vajtswv, txhua yam txhua tsav uas tsis zoo thov koj muab rhuav tshem mus kom nrog lub xyoo los. Es Vajtswv, lub xyoo tshiab no yuav tuaj, thov koj foom koob hmoov rau peb sawv daws huv tib si, cov me tub me nyuam, thiab foom koob hmoov pub rau peb niam kom peb niam noj qab nyob zoo lub xyoo tshiab no, kom nws muaj sia muaj zog thiab nws ua ib lub kaus roos tag nrho peb tej me tub me nyuam, peb tej xeeb leej xeeb ntxwv thiab noj qab nyob zoo uas tiv thaiv peb tag txhua yam txhua tsav. Peb ua koj tsaug, thov koj foom koob hmoov rau peb txhua leej txhua tus cov uas tuaj rau hauv hnub no. Tshwj xeeb Vajtswv, ib qho thov koj foom koob hmoov rau dab laug Txhiaj Lis thiab nyab nkawd, es nkawd los paub koj thiab ua koj tsaug kawg nkaus li. Thov koj foom koob hmoov rau nkawd kom nkawd noj qab nyob zoo, es nkawd cia nkawd lub vaj lub tsev tuaj rau peb siv. Thov Vajtswv koj foom koob hmoov pub rau nkawd, kom nkawd los nyob hauv lub vaj lub tsev no tau txais koj txoj koob txoj hmoo, tau txais kev noj qab nyob zoo. Thov koj ntxiv siav ntxiv zog rau nkawd thiab ntxiv lub dag lub zog rau nkawd, kom nkawd ua ib lub kaus roos niam thiab roos peb cov yau thiab tej xeeb leej xeeb ntxwv txhua tus tag nrho huv tib si. Es thov Vajtswv koj nrog nkawd nyob thiab koj pub kev noj qab nyob zoo rau nkawd ob tug ua niam ua txiv nyob rau hauv lub vaj lub tsev no thiab nrog rau me nyuam niam thiab nrog rau nkawd tej me tub me nyuam txhua leej txhua tus. Peb ua koj tsaug. Tsis tas li xwb Vajtswv, peb cov me tub me nyuam peb sawv daws tuaj hnub no, yog peb tuaj ua kev zoo siab, thov koj foom koob hmoov rau peb txhua tus uas tuaj hnub no rau hauv dab laug nkawd lub cuab lub yig no, kom peb sawv daws tau txais Vajtswv koj txoj koob hmoov rau lub xyoo tshiab no. Es Vajtswv, thov koj nco txog peb sawv daws lub xyoo tshiab no, txawm yog peb yuav mus khwv noj khwv haus rau txoj hau kev twg los thov Vajtswv koj tsom kwm thiab saib xyuas peb, coj peb sawv daws txhua tus txoj kev tsav tsheb mus los kom yuav mus dawb mus huv, mus kaj mus zoo, tsis hais cov me nyuam yuav mus kawm ntaub kawm ntawv los kom yuav muaj lub tswv yim kev txawj ntse kawm tau, cov uas mus ua dej ua num los kom yuav muaj dej muaj num ua, cov uas tseem tsis tau muaj dej muaj num ua los thov Vajtswv koj foom koob hmoov rau, kom lub xyoo tshiab no yuav sawv daws yuav nrhiav tau dej tau num ua, sawv daws yuav muaj noj muaj haus ib yam li hnub no. Es peb ua Vajtswv tsaug, Vajtswv ntuj me yog peb tus Tswv. Tsis tas thov koj foom koob hmoov rau cov me nyuam sawv daws peb txhua leej txhua tus uas hnub no peb sawv daws tau npaj zaub npaj mov npaj dej haus, npaj ib puas yam tsav tuaj rau hauv lub tsev no coj tuaj noj ua kev zoo siab, tuaj ua koj tsaug. Vajtswv thov koj foom koob hmoov rau txhua txhais tes uas txhua tus uas npaj tej zaub tej mov no tuaj rau peb noj, thov Vajtswv koj foom koob hmoov. Txawm yog peb siv tsawg los Vajtswv koj yuav foom koob hmoov ob peb npaug rau peb ntxiv, kom lub xyoo tshiab no peb yuav mus khwv tau noj tau haus ib yam li hnub no uas peb muaj noj muaj haus ua npluav ua mias hnub no peb ua koj tsaug Vajtswv. Es thov koj foom koob hmoov rau cov me nyuam txhua tus kom tau txais kev noj qab nyob zoo, tau txais koj lub hwj chim, tau txais koj txoj kev hlub, kom peb sawv daws txawj ntseeg koj. Txawm yog cov tsis tau paub koj los thov koj pab kom yuav paub koj, cov uas twb paub koj lawm los kom txawj ntseeg koj thiab ua lub neej rau koj tau ntsej muag, kom peb mus txog qhov twg peb yuav mus coj tau ib tug los cuag koj ntxiv. Es Vajtswv thov koj nrog peb sawv daws nyob hnub no. Tsis tas li ntawd xwb, Vajtswv thov koj foom koob hmoov rau tej zaub tej mov hnub no peb sawv daws tau npaj tuaj ntawm no, kom peb sawv daws tau txais noj, noj kom muaj sia muaj zog, noj kom yeej mob yeej nkeeg, noj tag kom muaj kev sib hlub sib raug zoo, thiab kom peb yuav muaj noj muaj haus li no mus txog hnub koj rov qab los peb tus Tswv. Yog li ntawd peb sawv daws ua ke li ntawm no, peb thiaj ua ib rooj lus taij thov koob hmoov no, peb thiaj taij thov txhua yam no los ntawm Cawmseej Tswv Yexus tus uas muaj hwj chim loj kawg nkaus lub npe thov. Amees.